Kardom don marli atum, labangso video nanglitum kelang pon-ik longbom lake piningkan 31 angdeng Karbi Lammet Amei ningkan isi amepi Rasinja Aklam Dongmukak along kapadopon ikbom ahut amohor iklo. Nanglitum ta chini tahai po, kadokave non sarpi sarpo aklim angphar ili Karbi methang pining support chingthang lep pen achengmuri pongsi pen non ilitum kachinghon Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Doctor Tuliram Ronghang alangliphan non kangthum karne asai angdeng padopon ikbom ahut amohor iklo, lapen aman peng pen ilitum kadokave ta alangliphan labangso kangthum karne pon along kacherap chetodun alir acham kipidun ikbom ahut amohor iklo lake. Lapen nanglitum jongsi neli YouTube channel subscribe iklang pute subscribe ning tira, pansi neliphan ning nangpathedun ikpo pusi ning theklo. Tangte non a video le angton pen lang pon iklo nang. Karbi Lammet Amei pi katalon alir alom kipi lasi kachetongdun neli pen nangli nit do-an. Lammet ajoine pini ipi alam ajoine ili kachetong pu-an seng karong neli sengrong chipi nang de ili pen nangli. Lasi kechengsi choro ingtung neli Karbi Lammet Amei asongpi kapahache apinpo banghini lake Lammetpo karlitang ilitum kachinghon nai Longkam Teron tokbang. Lapen Padma Shri Rongbong Terang akehai aphan ilitum choro rete un-e. Lake Lammetpo, lammet heno khei achethe alamthe lake li kaiketa sengve arlo le binang de. Athe lammet kave akhei ke, lammet kave akhei ke sur, surongro pusi pirbi ke enong etha dokokji de. Lasi o so Karbi arat do-an ipi alam karjume pu-an chirim chibi tinang Karbi do-an. Ave ave li do-an bang alam alamthe charli charli nang bonta ipi alam Karbi alamthe le charli paphrang nang. Bang alamthe tok nang bonta ipi Karbi alam le tok paphrang nang. Nonke ipi Karbi alamthe kaningje, ipi alam kaningje ke sojak nangnelo. De, hithi borwa don rap pen tame ipi Karbi alamthe pen le chingki chethan lonang. Adam asar along tame ipi alam pen le ili tok pen alanglitum aphanta dengpon nang. Lapen lammet atiri do ili long li chetene nangne kaiketa apor ru Bonglong Longkam Rongbong alanglitum ke Karbi amunsin binong pini mine arni o Karbi do-an nelita semedeng detsi chenam nelita Karbi alamsi kaningje chenamsi chethan dotik ipi alam sengve along birti ji chenam. Lalote ipi Karbi amunsin amumang batverji, batverji. Lalote ili ka, so Karbi virve lo pirbi rubretik, pirthe rubretik. Arni chiklo dotik ke Karbi alam ansose doverji, doverji, doverji pusi neli nepi alam ne chinghon chenam pu pijutsi neli lamthe ta ington-ik koklo, kardom.